aqşamlar, studiyada men Safiye Şukurova çalışam, künniñ esas vaqiaları aqta tarif etmege azırmız. Milliy medeniyetimizde yañı basamaq. Men mında defalarca bulunğan edim, şunıñ içün farq yer ve kök arasında olğanı kibi, mında icat etken ve ilham alğanlar içün, seyir etmege kelgenler içün er şey yañı. Menimce, er şey pek oñaytlı ve yahşı yapılğan. Qırımtatar akademik muzıkalı drama teatrı rekonstruktsiyadan soñ açıldı. İnternat, FAP ve yañartılğan iş merkezi. Qurman rayonı ögde. Kelecegimiz ilimi. Biz, elbet, meraqlı munaqaşalar keçirilüvini, bizge, nazirlik adresine seslendirilgen tevsiyelerni, tekliflerni bekleymiz. Ve eñ esası, fikirlernen paylaşuvdır. Soçi şeerinde yaş alimler kongressi başlandı. Milliy medeniyetimizniñ yaşayışında yañı basamaq, Qırımtatar akademik muzıkalı-drama teatri tamirattan soñ açıldı. Rekonstruktsiya bir yıl devamında federal maqsatlı programma çerçivesinde alıp barıldı. Nasıl işlerni yapıp yetiştirdiler ve daa nasıl işler planlaştırıla, Elmaz Ablâkimova devam ete. Keniş balet zalında sanalaştırmanıñ repetitsiyası kete, artistler çıqışlarğa azırlanalar. Bir qat yüksek yerleşken orkestr de aynı böyle işnen meşğul. Çalğıcılarğa böyle yañartılğan apartamentlerinde çalmaq da ziyade hoş. Orkestr yerleşken yer endi bolca. Eskirgen divarlar ve suv aqızğan dam unutıldı, bunıñ yerine bem-beyaz divarlar ve yañı tegiz taban. Episi uje işke keleler, ana ev dayın kibi bir qoranda olıp çalamız. Can yürekten özümizniñ işin professional tarafından yapamız işte. Qırımtatar akademik muzıkalı-drama teatrinde tamirat yekünlendi, işler bir yıldan ziyade devam etti. Kontraktnıñ fiyatı, 47 million ruble. Yañı suv ağı, isitüv ve avalanuv sistemaları keçirildi. Elbet, binanıñ beti de bam-başqa. Altın arifler artistlerniñ istidatına lâyıq. Musafirlerni yañartılğan foye qarşılay, merkezde Bağçasaray çeşmesiniñ kopiyası, adetince seyircilerniñ közlerine mukâfatlar çarpa. Artistler içün eki grimhane, temiz kabinetler ve kiyimler odası. Teatr öz işini toqtatmadı, atta tamir keçirilgen vaqıt çalıştı, spektakller ve kontsertler taraşlıqta olsa bile taqdim etildi. Artistlerni öz seyircilerini medeniy yaşayıştan marum etmediler, truppa yañı ve meraqlı çıqışlar azırlanuvına devam ete. Yılnıñ soñunace mında mebel ketirilecek, çalğıcılar içün yañı aletler satın alınuvı da planlaştırıla. Becerilgen işlerniñ keyfiyetine birinci künü qıymet keskenler arasında Qırım yolbaşçısı Sergey Aksönov. Men mında defalarca bulunğan edim, şunıñ içün farq yer ve kök arasında olğanı kibi, mında icat etken ve ilham alğanlar içün, seyir etmege kelgenler içün er şey yañı. Menimce, er şey pek oñaytlı ve yahşı yapılğan. Prezidentimiz sağ olsun, kollektiv sağ olsun ve Müftiy beyimiz, Qırım halqlarınıñ ğayrıdan tiklenilüvine ve inkişafına qol tutqanlarğa teşekkürler. Qırımtatar teatri dünya yekânedir. Onıñ tamırları tap Qırım hanları devirinden başlana, artistler çeşit devirde halqımıznıñ ruhunı kötermek oğrunda çalıştılar. Mına bugün de er bir spektaklniñ milliy tüsü ayırılıp tura. Ya hoçu priglasit vseh Men naših episi seyircilerimizni ve teatr medeniyetine pervasız qalmağanlarnı dekabrniñ on altısında aqşam saat altı yarımda premyeramızğa davet etmege isteyim. Bu Lope de Veganıñ Sobaka na sene adlı eseri olacaq. Hoş sefa! Bu spektaklni başında rus tilinde kösterecekler, soñ ise qırımtatar tiline tercime etilecek. Bundan da ğayrı, yaş seyirciler içün yılbaş bayramı arfesinde teatr tuvğan tilimizde masalnı taqdim etecek. Elmaz Ablâkimova ve Arsen Fukala, Millet içün. Psihonevrologik internattıñ yañı korpusları Qurman rayonınıñ Nekrasova köyünde açtılar. Müessisede eñ yañı tehnik donatmalar yerleştirildi ve 250 adamnı qabul etmek mümkün olacaq. Daa bir yañılıq bar, Nekrasova köyüniñ sakinleri içün tibbiy yardımnı almaq daa yengilce oldı. İnternatqa yaqın yerde yañı FAP çalışa ve on kilometrlik yolnı keçken soñ Qurman qasabasında sizge iş tapmağa yardım eterler. Anda modernizatsiya etilgen meşğullik merkezi açıldı. Bu mevzular aqqında Lenuza Börseitovanıñ levhası. Ох, сколько! Порежем все, Смотрите, давайте. каждый Самые тяжелые ножницы. Давайте. Чтобы этот Из усложнее, красавиц, а? давайте. Мужские, да. Давайте, коллеги. Все. Так. Ура! Qırım yolbaşçısı Qurman rayonınıñ zemaneviy tarihında birinci saifede birinci satırnı eminliknen yaza. Psihonevrolegik internatnıñ yañı korpusları uzaqtan közge çarpa. Köylüler içün 100 qoşma iş yeri açıldı. Oñaytlı odalar ise soñki tehnik vastalarnen donatıldı. А это у нас жилая комната. Bu ise hasta yaşağan oda, duşhane, sanitar odası ve 4 adamlıq oda. Merametlik bölüginde 34 adam, er kişiler ve qadınlar blokları. Er kes içün yaşamaq şartları bir. Tıbbiy blok, keniş aşhaneler, sportiv ve tedbirler zalları, er şey oñaytlıq ve komfort ile. Сейчас мы находимся в комнате бытового обслуживания. Şimdi biz turmuş hızmetleri kösterilüv odasında bulunamız. Episi şaraitler bar. Bundan soñ biz siznen berberhanege keçemiz. Olar bizim berberhanemizni pek seveler. Mında episi hızmetler kösterile. Sportqa ayrı diqqat. Müessiseniñ territoriyasında trenajörlarnen meydanlar ve raatlanuv zonaları yaratıldı. Bu müessise qurulğanı sebebinden Nekrasova köyüne gaz keçirildi. Yollar tamir etildi. Biñge yaqın adam yaşağan köyde tıbbiy yardımnı almaq yengilleşti. İnternatqa yaqın yerde yañı FAP açıldı. Сюда приезжают выездные Zenaatdaşlar, yardımnı adamlarğa yaqınca etiñiz. Olarnı rayon merkezine ya da şeerge çaptırtmamaq içün grafik tizmek kereksiz. 10 kilometr yol keçken soñ ise sizge iş tapmağa yardım eterler. Qurman qasabasında kapital tamirattan soñ Qırımda modernizatsiya etilgen ekinci meşğullik merkezi açıldı. Merkezniñ modernizatsiyası Demografiya adlı milliy proyekt çerçivesinde mümkün oldı. Binanıñ tışqı körünişi tolu şekilde yañartıldı. Hızmetler ise yañı seviyede kösterile. Работодатель может подать заявление. Başında iş buyurıcı arizalarnı kâğıt şekilde berip çalışmağa mecbur edi. Endi ise modernizatsiya etilgen merkezde iş elektron şekilde alıp barıla. Kabinetten çıqmayıp kelişken hadimni tapmaq, subetni planlaştırmaq ya da keçirmek ve namzet nasıl olmaq kerekligini añlamaq mümkün. Rayondaki deñişmelerge Qırım yolbaşçısı Sergey Aksenov qıymet kesti. Результативность есть, да, поэтому коллегам с админ... Neticeler bar. Zenaatdaşlar sağ olsunlar. Memuriyetlerniñ çoqusı yolbaşçıları meni eşitmediler, amma özlerine maceralar qıdırmasınlar. Men yetip kelsem, er kesge iş tapılır. Umumen er şey yahşı. Eger er yerde iş qarşılıqlı alıp barılsa, er şey yahşı olur. Yaşlar endi yahşıca yaşamaq içün tuvğan köyünden köçip ketmege aşıqmaylar. Keyfiyetli deñişmeler basamaq-basamaq Qırımnıñ episi rayonlarında yüz berecek. Lenuza Bürseitova, Artur Çalı, Millet içün Qurman rayonı. Kelecegimizniñ ilimi Soçi şeerinde Yaş alimler kongressi başlandı. Bütün Rusiyeden 300-den ziyade iştirakçi. İlim ve tehnologiyalar saasında ileri teşviqatlar, sergiler ve konferentsiyalar. 3 kün devamında meraqlı programma. Mevzunıñ devamı nevbetteki levhamızda. Здравствуйте. Рад, что вы решили посетить Конгресс молодых ученых. Bu robot, onıñ adı Алекс. Soçide musafirlerniñ ve iştirakçilerniñ sevimli qaramanı. Android tiri adam kibi. Ayta, suallerge bir qaç tilde cevap bere. Dünyanıñ çoqusı memleketlerinde adamlar yerine maşinalar çalışa. Ve bu alışıqlı şey sayıla. İşlep çıqarıcılar eminler. Алекс bizde kerekli olur. Приветствую на Конгрессе молодых ученых. Вас ждет много интересного. Кстати, в гостиной интеллектуального спорта вы можете поиграть в шашки и шахматы. Yüksek tehnologiyalar bizim yaşayışımızğa tamamile kirdi. Olar adamlarnıñ işini bayağı yengilleştireler. Misal olaraq, bu yardımcı robot. O laborantnıñ areketlerini eda ete bile, amma tezce ve gece kündüz çalışa. Нам важно Biz özümiz aqta tarif etmege, özümizni köstermege isteymiz. Bu biz içün müim. Robototehnika ve himiya beraber çalışmaq kerek. Ve bu yanaşuv elbet büyük irişmeler köstermek kerek. Soçide bir meydanda Rusiyeniñ eñ aqıllı yaşları toplandı. Memleketimizniñ episi regionlarından 3000-den ziyade iştirakçı. Bu grant konkurslarınıñ ğalipleri, studentler ve talebeler. Olar çeşit tedqiqatlarnen oğraşalar. Tedbir ilim ve tehnologiyalar yılını yekünlegen parlaq tedbirge çevirildi. Biz, elbet, meraqlı munaqaşalar keçirilüvini bizge, nazirlik adresine seslendirilgen tevsiyelerni, tekliflerni bekleymiz. Ve eñ esası, fikirlernen paylaşuvdır. Bu prototipni ise Federal miy ve neyrotehnologiya merkezi ve Sankt-Peterburg politehnik universiteti beraberlikte yarattılar. İleri donatma uzaqtan ultrazvuk diagnostikasını keçirmege imkân bere. Мы сейчас находимся с вами здесь, в Сочи. Biz siznen şimdi mında, Soçide bulunamız. Ekim aero közlüklerni taqa ve coystik olsa, çeşit manipulâtsiyalar keçire bile. Stoyka özü Rusiyeniñ uzaq yerlerine yollanıla bile, o yerlerde diagnostika keçirilüvi zor. Stoyka içün tibbiy hadim kerek, o, onı robot eliniñ yardımınen hastağa yaqın yerleştirer ve bundan soñ diagnostika kete. Forum üç kün devam etecek. İştirakçilerni sessiyalar, sergiler, tögerek masalar, yañı tehnologiyalarnıñ inkişafı ve startaplar muzakere etilüvi bekley. Davut Çakalov, Ayşe Şulakova, Ervin Emiraliyev, Millet içün, Soçi. Qırım parlamentariyleri ekinci oquvda üç yıllıq müddette cumhuriyet bücetini tasdıqladılar. Kelecek sene kelir 216 milliard rubleden ziyade oldı, esas parametrlerden kirsetilgen deñişmeler ise arttırıldı. Qırım bücetiniñ yönelişi içtimaiy vesiqa şekillengen vaqıt Rusiye prezidentiniñ vazifeleri Vladimir Putin federal toplaşuvğa muracaat etkende seslendirgen esas tezisler, em de cumhuriyet yolbaşçısınıñ ve parlament reisiniñ esas talapları nazarğa alındı. Bundan da ğayrı, bütün bir manzara halq programması tasdıqlanğan soñ şekillendi. Bu vesiqa yaqın beş yılğa Qırımnıñ içtimaiy-iqtisadiy inkişafına belgilene. Biz bu bücetten ne bekleymiz? Onıñ kelir qısmı arttırıluvını. Bundan evelki senege baqqanda, bücet 18 milliard rublege arttı. Qoşulğan para umumen 214 milliard rubleni teşkil etecek. Bu al, çoqusı içtimaiy-iqtisadiy vazifelerni becermege imkân berecek. Birinci nevbette içtimaiy mecburiyetler eda etilir. Mebuslar em de memleketimizniñ episi subyektleri içün yekâne sıñırlanuv çareleri belgilegen federal qanunnıñ proyektine qol tuttılar. Evelleri onı prezidium azaları desteklediler. Olar Sağlıq saqlav nazirligi, Rospotrebnadzor idaresi ve Acele yardım qazalar tibbiyeti merkeziniñ ekspertleriniñ fikirlerini diñlediler. Ekspertlerniñ bu noqtaiy nazarı, ve biz buña köre çalışamız. Cenk başlanğanda adamlar kimni diñleyler? Orduda çalışqanlarnı, askerlerni, generallarnı. Biz de böyle ekspertlerni diñleymiz, olarnıñ tevsiyelerine diqqat ayıramız. Alternativ noqtaiy nazar yoq. Biz epimiz ölmek kerekmizmi? Elbet yoq, küreşmek kerek. Real alet bar, biz onı amelge keçiremiz ve ögge adımlaymız. Qarasuvbazar rayonınıñ Kriniçnoye köyünde tantanalı şekilde gaz yaqıldı. Umumen mesken yerde 250 ev bar. Olarnıñ yarısı saipleri gazğa qoşulmaq isteklerini bildirdiler. Tafsilâtlar bizim levhamızda. Nakonets-to v dome poyavilsâ gaz. Niayet evde gaz peyda oldı. Bunda iştirak etkenlerge episine teşekkürler bildiremiz. Çoq beklenilgen ateş aşhane plitasında yana, ev bikesi Raisa Dyakova bizni qoqulı qavenen sıylamağa aşıqa. Mavı yaqarlıq peyda olmağance yaşayış odun, kömür, kir ve çöplükten ibaret edi, dey yerli sakin. Endi bular episi keçmişte qalır. Biz eki maşina odun ve bir ya da eki tonna kömür almaq kerek edik. Bu para ceetten paalı. Bir maşina odun on beş biñgece, ekisi 30 biñ ola. Ve daa eki maşina kömür, bu da 40-qa yaqın biñ. Em paalı, em de zameti çoq. Aqşam yaqqanda sıcaq ola, saba uyağanda ise suvuq. Nefaqacılar qız torunınen yaşaylar. Endi kerek olmağan odunlarnı qomşularına berecekler, çünki olarnıñ evleri daa gaznen temin etilmedi. Amma böyle imkân köyniñ episi sakinlerine berile. Bunıñ içün olar Krımgaz idaresinen añlaşma tizmek kerekler. Umumen Kriniçnoye köyünde 250 ev bar. Bugünki künde Qarasuvbazar rayonındaki eki köyge gaz keçirildi, bu Yabloçnoye ve Kriniçnoye. Şimdiki vaqıtta iş daa toqtatılmay, nevbette Qaraçöl köyü tura. Gaz borularınıñ uzunlığı 9 kilometrden ziyade, onı bir yıl evelsi qomşu Yabloçnoye köyünden çekip başladılar. Buña 35 million ruble masraf etildi. Umumen Qırım Cumhuriyeti bugünki künde 76 fayızğa gaznen temin etildi. Bu yönelişte büyük iş alıp barıla. Ağımdaki sene 18 mesken noqta gaznen teminlene. Qırım boyunca gazifikatsiyanıñ eñ yüksek seviyesi Aqşeyh ve Aqmeçit rayonlarında. Kelecek sene cumhuriyetniñ akimiyeti mavı yaqarlıqnı daa 12 mesken noqtağa çekmege planlaştıralar. Alime Mustafayeva, Sevilâ Memetova ve Akim Bekirov, Millet içün, Qarasuvbazar rayonı. Kezlevde Malıy İyerusalim adlı turistik marşrut vaqiaları turizm saasında Bütünrusiye mukâfatınıñ finalında ekinci yerge nail oldı. Şeerniñ tarihiy qısmı boyunca ekskursiya 2007 sene işlep çıqarılğan edi ve yarımadağa kelgen musafirler arasında alâ da pek rağbetli sayıla. Onıñ meraqlığı nede olğanı aqqında Daud Çahalov sorap bildi. İcadiy kollektivler Qırımda yaşağan milletlerniñ yırlarını icra eteler. Olarnıñ çıqışlarını canlı eykeller ve uzun qol tayaqlarda artistler yaraştıra. Yarımadanıñ eñ qadimiy şeerlerinden birine kelgen musafirlerge yaqın yerde çeşit elyapmalar sergisi taqdim etile. Böyle elyapma aqta Marina Tujurskaya tarif ete. Adamlar eñ çoq mına bu qoqlanı begeneler. O çeşit parçalardan tikilgen. Bütün Rusiyede onıñ yañı ömüri başlana. Birinciden, bu ruh kötere, sağlıq bere, çünki eller, parmaqlar çalışa. Halq sanatı balalarğa yetkizile. Men özüm bu sanatnı tanıtam. Bu menim vazifem dep sayam. Derviş ket-kete tezleşken vezin ile aylana. Böyle oyun bir qaç saat devam ete bile. Dervişler tekiyesi, dünyada saqlanıp qalğan ve sufiylerniñ mevlini ordenine nail olğanlardan biridir. Onıñ tarihiy qıymeti pek büyük. Amma ekskursiya tek bundan ibaret degil. Onıñ devamında Kezlev musafirleri Odun bazar qapusını ziyaret eteler. Bu şeerde rekonstruktsiya etilgen sabıq qale divarınıñ qullesidir. Ekinci qatta ziyaretçilerni qave içüv merasimi bekley ve bu qırımtatar adetlerinen yaqınca tanış olmağa imkân bere. Adetince qave qavurıla. Mambet Ablâtipovnıñ böyle avesligi dört yıl evelsi peyda oldı. Qaveni qavurğan adamnıñ işi müim. Çoq şey buna bağlı, qaveniñ dımlığı, qoqusı, lezeti. Qaveniñ keyfiyeti er vaqıt farqlı. Eger o bir olsa edi, çalışmaq yengil olur edi. Bu eki, üç yıl devamında tecribenen kele. Bizde bundan evel bir kilo qave qoyula edi ve biz 30 kiloğace qavura edik. Bugün bir künde 150, 200 kilo qavuramız. Malıy İyerusalim dep şeerniñ eksi rayonını adlaylar. 2000 kvadrat metr meydanlıqta tarihiy ve diniy inşaatlar, çeşit halqlarnıñ abideleri yan-yanaşa tura. Meraqlı ve diqqatqa lâyıq obyektlerni episi bir marşrutqa qoştılar. Turistik merkez ise bütün Rusiye mukâfatlarınıñ faal iştirakçisi ola. Böyle tedbirlerniñ birinde ekinci yerni aldı. Bizim ögümizde turistik informatsion merkezniñ işini taqdim etmek vazifesi tura edi. Biz Kezlevde keçken episi vaqialı tedbirler aqta tarif etmek kerekmiz. Tabiy ki, bu Karaimskaya soqağında bizim yazlıq aqşamlarımız, bu Dervişler tekkesinde muzıkal ekskursiya. Daa çalışmaq içün çoq şey bar, ögde işimiz çoq, maqsadlarımız yüksek. Ve biz ümüt etemiz ki, Kezlev Qırımda ve regionda tamam vaqialı turizm ceetinden inkişaf merkezlerinden biri olur. Şimdi turistik informatsion merkez Kezlevde yekâne. Kezlev yıl-yıldan turistler arasında populâr olğanı sebebinden, ileride şeerde eñ azdan beş filial açmağa niyet bar. Daud Çahalov ve Alim Seydaliyev, Millet içün, Kezlev. Göñülliler faaliyetine bağışlanğan soqaq fotosergisi Aqmescitte açıldı. Buña Qırımnıñ içki siyaseti, malümat ve alâqa nazirligi qol tuttı. Fotoresimler volontörlar ile keçirilgen esas tedbirler aqqında tarif ete. Bu, bütün Rusiyede keçken eali cedvelge aluv, yazlıq suv basuvlarınıñ aqibetlerine qarşı küreş, pandemiya devirinde muhtaclarğa yardım. Biñ adam bu işnen muntazam sürette oğraşqanlar. Bu pek yahşı köstergiç ve bu yaşlarımızğa eñ temelli keyfiyetlerini aşlamağa yardım ete. Bu öseyatqan nesilge doğru terbiye bermek içün kerek. Biz ekimler aqqında rubrikamıznı devam etemiz. Bu insanlar künde yüzlerce, biñlerce adamnı tedaviyleyler ve qurtaralar. Aramızda olarğa muracaat etmegenler yoq olsa kerek. Aqmescitte ekinci sanlı poliklinikada aşılama kabinetiniñ terapevt ekimi Aliye Yunusova bir künde yüzgece hastanı qabul ete. Alime Mustafayeva ekimniñ kündelik işi nasıl keçkeni aqqında tarif ete. Hayırlı künler, keçiñiz, oturıñız. Siz nasıl aşığa keldiñiz? Hastanıñ alı aqqında tafsilâtlı sorav, baquv ve saturatsiyasınıñ ölçevi, bugünki künge bu eñ emiyetli tibbiy protseduralarından biridir. Aliye Yunusova endi tibbiyette 30 yılğa yaqın çalışa. Qıyınçılıqlardan qorqmay, hususan şimdi, pandemiya vaqtında, çünki iş bir qaç kere arttı. Memlekette episi ekimler kibi qadın bar küçünen çalışa. Особенно сейчас, когда мы. Yanvar ayından berli bizde aşılama başlandı. O vaqıttan işimiz pek çoqlaştı. Amma ailemniñ, yaqınlarımıñ qol tutuvınen bu vaziyetni yeñemiz. Aliye Yunusova öz ailesinde yekâne ekim. Bu zenaat aqqında balalıqtan arzu etken edi. Adamlarğa yardım etmek bu büyük istidattır, dep saya. Hastalar aqımı eksilmey, nevbetler tizile. Çünki öz sağlığını tecribeli mütehassısqa işanmaq pek emiyetli. Doktor oçün. Ekim tınç ve yapılacaq er şeyni añlattı. Menim alım aqqında er şeyni soradı. Men begendim. Aliye Yunusova dostane ve muabbet kollektivde çalışa. Bu adamğa er şeyni avale eteler, vesiqalar alıp barıluvı, esabatlar resmiyleştirilüvi. Bizim poliklinikamıznıñ işançlı, teşkerilgen, tecribeli hadimi. Bizim Aliye Ragibovnanı atta Sağlıq saqlav nazirligine esabatlarnı tizmege davet etkenleri bunı tasdıqlay. Terapevt özü qayd ete ki, eñ büyük mukâfat bu sağlam, yani tüzelgen hastalardır. Значит, самое главное в условиях пандемии. Pandemiya şaraitinde eñ esas şart bu bizim ealimiz kovid 19 kibi havflı hastalıqtan qorçalanğan olmasıdır. Hastalıqnıñ aqibetleri kerçekten de ağır ola bile, atta ölümler ola, şunıñ içün bizim vazifemiz, bu dertniñ ögüni aluvdır. Bu ise tek aşılama, özüñizni qorçalamaq ve hasta olmamaq içün aşı yaptırmaq kereksiz. Aliye Yunusova çalışqan vaqıtta evde onı tuvğanları bekley. Onıñ sevgisi ve qayğıruvı em aile azalarına, em de hastalarğa yete. Alime Mustafayeva, Ramazan Alivapov, Millet içün. Bugünge bu episi haberler Millet telekanalından ayırılmañız. Hayırlı aqşamlar.